Prezidente Repúblika halo vizita privadu ba Malázia no vizita traballu ba Mónako, hodi hametin parseria internasionál no avansa kooperasaun rejionál. Prezidente Repúblika José Ramos Horta ho delegasaun tersa ne'e desloka ba Malázia hanesan vizita privadu, hodi hametin relasaun bilaterál entre país rua, tanba Malázia nu'udar Estadu membru ASEAN ne'ebé apoia maka'as Timor-Leste nia adezaun ba membru plenu. Durante iha Malázia, Ramos Horta mós sei partisipa lansamentu livru Primeiru-Ministru Malázia nian, Anwar Ibrahim, no mós partisipa eventu akadémiku ida iha Universidade Taylor, hodi destaka kooperasaun edukasionál ba timoroan sira no esplora parseiru iha edukasaun superiór. Hafoin remata vizita iha Malázia, Prezidente Ramos Horta ho delegasaun kontinua viajen ba Mónako, husi loron 23 to'o loron 25, atu hametin relasaun diplomasia multilaterál. Premiadu Nobel da Paz ne'e sei halo enkontru ofisiál ho autoridade monegasko no partisipa iha kompromisu diplomátiku sira ho nivel aas, no mós sei iha sesaun interativu ho estudante internasionál liu na'in 40, hodi promove diálogu kona-ba asuntu globál no fahe esperiénsia dezenvolvimentu Timor-Leste nian. Aleinde ne'e, partisipa mós atividade sira husi Fundasaun Príncipe Alberto II, ne'ebé foka ba sustentabilidade ambientál no asaun klimátika. Tuir ajenda, Prezidente Repúblika José Ramos Horta ho delegasaun sei to'o fali Timor-Leste iha loron 27 fulan ne'e. Agostinho da Costa, GMN.